Газ ҫыхӑнтарнӑ та шыв юхма пуҫланӑ. Коммуналлӑ инкек Шупашкарти нумай хваттерлӗ пӗр ҫуртра пулнӑ. Хваттер хуҫи хӑй тӗллӗн газ колонкине улӑштарса ҫыхӑнтарнӑ. Монтаж ӗҫӗнче вӑл шывпа газ пӑрӑхӗсене пӑтраштарса янӑ. Ҫавна май ҫуртри икӗ подъездра пӗр талӑка яхӑн кӑвак ҫулӑм ҫунман. Лару-тӑрӑва ман ӗҫтешсем уҫӑмлатрӗҫ. Шупашкар хули Ҫӗнтерӳ лапамӗнчи пиллӗкмӗш ҫурт. Кунта чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче 27-мӗш хваттерте пурӑнакан газ колонкине улӑштарма шутланӑ. Ятарлӑ службӑсенчен пулӑшу ыйтман. Лару-тӑрупа пире Дмитрий мӑшӑрӗ Екатерина Спиридонова паллаштарчӗ. Калаҫу домофонпа иртрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне хваттере кӗртме хирӗҫлерӗҫ. Ҫакна ҫемье пуҫӗ ӗҫре пулнипе, ачисем ҫывӑрнипе сӑлтавларӗҫ. Что произошло, как только он подключил неправильно шланги? Вода пошла в газовую трубу, он это понял быстро и быстро отключил и вылил воду. А потом вызывал аварийную службу, что было дальше? Да. Потом аварийную службу сразу вызвал. Икӗ подъезд пӗр талӑка яхӑн кӑвак ҫулӑмсӑр тата шывсӑр тӑрса юлнӑ. Ӗҫ-пуҫ инкекпе вӗҫленме пултарнӑ. Телее, ятарлӑ службӑсем вӑхӑтра ҫитсе ҫуртра пурӑнакансене газпа тивӗҫтернӗ. Халӗ хӑй тӗллӗн пӑрӑхсене ҫыхӑнтаракана штраф парса явап тыттарӗҫ. Газпа усӑ курнӑ чухне йӗркене пӑсни, сӗрӗмпе наркӑмӑшланасси е тата ҫурт сирпӗнесси патне те илсе ҫитерме пултарать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра вунӑ ҫын газ сӗрӗмӗпе наркӑмӑшланнӑ. 19 ҫын шар курнӑ, пиллӗкӗшӗн пурнӑҫне упраса хӑварнӑ. Обязательно следите за чистотой вашего дымового канала. Тӗтӗм тухса каякан пӑрӑхӑн тасалӑхне яланах тӗрӗслӗр. Шыв ӑшӑтмалли колонкӑпа ӑшӑтмалли кӑмакапа усӑ курас умӗн тӗтӗмпе вентиляци ҫулӗсем мӗнле туртнине тӗрӗслемелле. Газ службинчен тӗрӗслеме килекенсене техника тӗлӗшӗнчен пӑхса тӑмалли договора вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, килӗшӳ тума тата газ хатӗрӗсен юсавлӑхне тӗрӗслеме хирӗҫлекенсен кӑвак ҫулӑмне чарса лартма ирӗк те пур. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Ольга Алексеева, Юрий Марков.